Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv Nruas Lis yuav rov qab los hais ib zaj neej neeg muaj lub npe hais tias tsis tau koj mam tuag ua koj me nyuam. Yog li ntawd zaj neej neeg ntawm no ces tsis yog hais tias kuv yuav hais puag thaud los yog kuv yuav sau los ntawm leej twg yom. Tsuas yog kuv sau los ntawm kuv ib tug niam laus. Thaum ntawd kuv tseem yau, kuv pom kuv tus niam laus lub neej zoo nkaus li tu siab thiab mob siab. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv ua lub siab ntev mloog kuv zaj neej neeg seb kuv zaj neej neeg tsis tau mam tuag ua koj me nyuam yuav los xaus li cas na ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus. Puag thaum ub muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug. Tus hluas nkauj lub npe hu Nkauj Kiab, tus hluas nraug lub npe hu Nraug Kwm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los hais txog Nkauj Kiab thiab Nraug Kwm nkawd lub neej uas thaum nkawd ua nkauj ua nraug nkawd tsis sib tau. Los txog rau niaj hnub nim no, Nraug Kwm rov qab thawj thiab los ua Nkauj Kiab tus me nyuam. Nkauj Kiab thiab Nraug Kwm nkawd sib sib hlub thaum me tuaj, rau qhov peb no mas kuv mas kuv yog Nkauj Kiab tus niam hluas kiag na. Peb mas peb yeej nyob ze ze ntawm Nraug Kwm lawm. Peb nyob pem toj ho Nraug Kwm lawv nyob nram hav. Kuv tus niam laus Nkauj Kiab peb nyob pem toj. Nkawd kuj sib hlub tau ntev ntev xyoo dhau los. Nkawd sib hlub thaum nkawd tseem me nyuam hluas nkauj me nyuam hluas nraug, los txog rau hnub nkawd muaj hnub nyoog 18 xyoo. Yog li ntawd nkawd kuj sib sib hlub tiam sis txoj hmoo tsis muaj. Nraug Kwm niam thiab Nraug Kwm txiv lawv tib niam laus Nkauj Kiab peb tsev neeg. Yeej vim yog peb tsev neeg no mas kuv txiv yog ib tug neeg haus yeeb, haus lub vaj lub tsev cia rau kuv niam nrog rau kuv tus tij laug thiab ntxiv rau kuv tus niam laus Nkauj Kiab xwb. Ho hais txog kuv txiv ces kuv txiv yeej tsis pab ib qho me me li. Nraug Kwm lawv tsev neeg paub tau hais tias kuv txiv yog ib tug neeg quav yeeb, nyob tsam tau kuv tus niam laus Nkauj Kiab, ces nyob ze ze thiab tsam kuv niam thiab kuv txiv lawv ho niaj hnub mus ntoj mus thuv, ces Nraug Kwm lawv ho yuav tsis tau zoo nyob. Yog li ntawd Nraug Kwm niam thiab Nraug Kwm txiv thiaj li txiav tiag txiav hais, yeej tsis pub ob niag sib cuag. Thaum lawv paub lawm hais tias ob niag sib nyiam, sib tso tsis tau, Nraug Kwm niam thiab Nraug Kwm txiv nkawd yeej tsis pub Nraug Kwm tuaj pem Nkauj Kiab lawv li lawm, uas yog pem peb lawm. Tab sis Nraug Kwm yeej tso tsis tau. Nyob rau xab maim ntawd mas tseem npaj npaj noj tshaj plaws na. Thiab nyob rau hauv peb lub zos no mas cov tib neeg tshaib tshaib plab yom. Cov tib neeg tshaib tshaib plab, hais txog cov ua teb xwb ces tsis muaj mov noj, rau qhov hais tias peb no mas peb yog Hmoob tshiab, ho Nraug Kwm lawv no mas lawv yog Hmoob laug. Lawv muaj liaj, ho peb tsis muaj liaj, peb muaj teb. Tiam sis cov Hmoob tshiab los yeej coob kawg nkaus, yeej sawv daws tshaib tshaib plab ib yam. Yog li ntawd cov nom thiab cov coj kev cai ntawd lawv kuj tuaj saib xyuas peb lub zos. Ua li cas cov tib neeg zej zog tshaib tshaib plab coob coob heev. Cov nom ntawd lawv thiaj li, xab maim ntawd ces tsis muaj tsheb kaum av, Yog tias nom tswv yuav mus ib txoj kev qhov twg, yuav mus rau ib lub zos qhov twg es yuav mus kom ua ib nyuag xab duaj zog, ib nyuag yooj yim zog ces tsuas yog tias ntiav neeg khawb kev xwb. Ho yog hais tias tus muaj mov noj lawm es tsis muaj nyiaj los lawv xaj mab muab nyiaj. Yog li ntawd nom tswv kuj tuaj hais li ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li hais rau kuv niam laus Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, tsis muaj mov noj thiab, yog tias nom tswv twb xav maj muab mov los rau peb noj es nej mus khawb kev rau nom no ces nej mus khawb kev. Ho Nraug Kws lawv ces lawv muaj mov noj lawm tiam sis mas lawv tsis muaj nyiaj siv. Nraug Kws niam thiab Nraug Kws txiv nkawd kuj hais tias kom Nraug Kws mus khawb kev es thiaj li tau nyiaj los siv. Tab sis mas hais txog ntawm Nraug Kws lawv lub neej no ces lawv tseem muaj dua Nkauj Kiab lawv lub neej. Thiab Nraug Kws nws tseem yog ib tug tub hluas xwb, nws tseem khwv tau nyiaj cia. Nraug Kws thiaj khiav khiav tuaj pem Nkauj Kiab lawv lub tsev uas yog pem kuv niam peb lub tsev. Nraug Kws thiaj tuaj hais tias, Nkauj Kiab, koj puas pais khawb kev os? Yog koj pais khawb kev no wb pais khawb kev. Kuv tus niam laus Nkauj Kiab thiaj li hais tias, Nraug Kws, kuv yeej xav mus kawg nkaus, tiam sis mas kuv twb tsis muaj nyiaj ua nqi tsheb. Nraug Kws kuj hais tias, Nkauj Kiab, hais txog nyiaj txiag koj txhob txhawj, yuav kom muaj ntau ntau ces kuv yeej tsis muaj, tiam sis nqi tsheb mus los kuv yeej muaj txaus, koj txhob txhawj. Koj kav tsij mus teev koj cov nra thiab es me ntsis txhuv, es peb mam li mus ua ke. Nraug Kws ces yeej kav nraim kuv tus niam laus Nkauj Kiab, yeej tsis tso ib zaug tseg. Thaum mus los yeej mus ua lub tsev pheeb suab nyob ua ke, noj ua ke, pw ua ke. Txog hnub rov qab los los yeej ua ke los. Mus khawb txog li nom tswv cov qhab maim lawv ntsuas cia, yus khawb tag ces yus mam los tsev, lwm pab ho mam li mus, lwm lub zos ho mam li mus toj. Nraug Kws lawv mas lawv yog ib co neeg qub, yog ib co neeg mus ntev lawm, lawv yog cov neeg txwj neeg laus nyob hauv lub zos hauv. Lawv muaj pas ntses, lawv niaj hnub mus tso ntses thiab mus nuv ntses. Kuv tus niam laus Nkauj Kiab no ces peb yog ib co neeg tom qab tom tw, peb tsis muaj dab tsi. Nraug Kws lawv muaj pas ntses ces Nraug Kws niaj hnub mus cuab ntses. Lawv lub pas ntses mas nws yog ib lub pas ntses loj loj heev li, rau qhov hais tias nws yog ib lub kwj ha loj loj dav dav. Ces lawv cia li mus muab teev kiag nram qab ces nws yeej yog ib lub pas ntses loj loj heev li ces muaj muaj ntses. Nws mus ntaus ntses thiab nws mus nuv ntses, yog tias laib ces nws yeej nqa li ib ob tug tuaj khuam ntawm peb lub qhov rooj. Nws tuaj khuam rau ntawd ces kuv tus niam laus peb mus teb los ua li cas pom ib hnab yas muaj ob tug ntses nyob hauv. Mam li muab saib no, nws ho sau ib qho ntawv rau hauv hais tias, Nkauj Kiab, tsis muaj dab tsi yuav muab rau koj, thiab zoo nkaus li koj los tsis muaj dab tsi noj. Hnub no kuv mus ntaus ntses, kuv nqa tau ob tug ntses tuaj rau koj, es koj coj mus hau rau nej tsev neeg noj. Nkauj Kiab thiaj li muab saib no nws sau li ntawd, thiaj li muab nqa coj los ua hmo noj. Nws mas yeej hlub Nkauj Kiab nrog rau Nkauj Kiab tsev neeg, tshaj plaws li. Yog li tom qab ntawd, nkawd sib tham tau muaj peb plaub lub xyoos, Nraug Kws niam thiab Nraug Kws txiv lawv yeej tsis pub Nkauj Kiab nkawd sib yuav tiag tiag li lawm. Nraug Kws niam thiab Nraug Kws txiv nkawd yeej tuaj cem kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd no ces Nraug Kws niam thiab Nraug Kws txiv nkawd muab hu li niam dab laug, ho Nraug Kws txiv lawv thiab Nraug Kws niam ces kuv txiv lawv muab hu li phauj. Tab sis mas vim yog peb txom txom nyem, peb lub neej poob qab, ces lawv thiaj ntxub ntxub peb, lawv thiaj li tsis nyiam, lawv thiaj li tsis pub Nkauj Kiab thiab Nraug Kws nkawd sib yuav. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tu tu siab, ces ho zoo rau qhov uas peb ho muaj ib tug tij laug, nws nyob rau ib lub feem, nws ho tsis nyob rau hauv peb lub feem, nws ho tsiv mus nyob rau ib qho lawm. Kuv niam thiaj li hais rau kuv tus tij laug ntawd hais tias kom kuv tus tij laug tuaj tos Nkauj Kiab mus nrog kuv tus tij laug nyob. Yog hais tias nyob li no xwb ces Nraug Kws niam thiab Nraug Kws txiv lawv cem cem kuv niam nrog rau niam laus Nkauj Kiab heev. Kuv niam lawv thiaj li tsuas xov pais li ntawd, kuv tus tij laug thiaj li tau tuaj tos kuv tus niam laus Nkauj Kiab. Lub sij hawm tuaj tos ntawd ces yeej tsis qhia niam laus Nkauj Kiab paub li. Niam laus Nkauj Kiab los nws yeej tsis qhia nws tus hluas nraug Nraug Kws. Ua li cas tos nco kuv tus tij laug, nws twb maum tau ib lub tsheb loj loj tuaj tos kuv tus niam laus lawm. Tab sis lub tsheb ntawd no mas yog kuv tus tij laug tuaj yuav, tuaj yuav dib dej. Nyob rau ntawm kuv tus tij laug lawv lub zos no mas tsis muaj dib dej yom. Ces kuv tus tij laug nws thiaj li maum lub tsheb loj loj ntawd tuaj yuav dib dej. Tuaj pw tau ib hmos tag kis, kuv tus tij laug hais rau kuv tus niam laus hais tias, koj npaj koj cov khoom es kuv yuav coj koj pais nyob nrog koj tus nyab wb nyob zov vaj zov tsev puag tom tsev. Hais li ntawd rau kuv tus niam laus ces kuv tus niam laus hais tias, es twb tsis tau hais niam thiab txiv nkawd ne, es nkawd puas pub? Yog li ntawd kuv tus niam laus Nkauj Kiab los yog Nkauj Kiab thiaj li teem nws cov nra tsuag tsuag thiaj muab ntim zoj zeeg rau hauv lub hnab. Thaum nws yuav los lawm tiag tiag cas kuv ntsia zoo nkaus li kuv mob mob siab kawg nkaus. Kuv thiaj li nug nws hais tias, niam laus, es yog koj yuav mus es tseem tshuav Nraug Kws es koj yuav hais li cas rau Nraug Kws os? Kuv tus niam laus thiaj li hais rau kuv hais tias, yog hais tias kuv mus lawm no ces nws los no ces koj qhia rau nws hais tias kuv mus lawm, kom nws tsis txhob tuaj pem peb lub zos los yog tsis txhob tuaj, kom nws tsis txhob tuaj ntawm peb lub tsev lawm, tuaj los nws tsis nyob lawm, es kom nws ua ib siab mus nrhiav dua lwm tus, vim yog nws niam thiab nws txiv lawv twb tib thiab tsis nyiam kuv tus niam laus Nkauj Kiab. Es kom kuv nyob no ces kom kuv pab hais li ntawd rau. Yog li ntawd thaum nws yuav pais, nws teem nws cov nra mas yeej ua rau nws quaj quaj thiab zoo nkaus li nws nyuaj nyuaj siab kawg nkaus. Tiam sis mas kuv tus tij laug nws yeej nkag siab tau hais tias lub hom phiaj kuv tus tij laug tuaj yog ib qho yog tuaj tos nws, yeej vim yog nws yog ib tug neeg uas lawv tsis nyiam ua lawv tus nyab, es lawv thiaj niaj hnub cem ua luaj. Yog li ntawd kuv tus tij laug thiaj txiav txim siab coj nws los. Tiam sis mas yeej ua ib yam li kuv hais ntawd, kuv tus tij laug nws yeej maum ib lub tsheb loj loj tuaj yuav dib dej thiab. Nyob rau ntawm peb lub zos rau puag tim taj laj uas yog puag tim nroog mas nws tseem yog li ntawm xya yim lav. Ces kuv tij laug thiab niam laus Nkauj Kiab lawv caij tsheb loj los rau puag tim lub zos no, los rau puag tim lub zos loj uas yog puag tim nroog. Lawv tseem los mus yuav dib dej nyob rau puag tim nroog no. Ua li cas kuv nyob nyob ib pliag, kuv pom Nraug Kwm los, Nraug Kwm nqa ib rab xob thiab nrog rau ib rab hlau. Nraug Kwm los kiag ntawm peb qhov rooj tom peb tog tsev no ces yog txoj kev mus liaj mus teb. Kuv thiaj ua si nyob rau tod, kuv thiaj li pom Nraug Kwm los. Kuv thiaj hais Nraug Kwm hais tias, Nraug Kwm, koj mus dab tsi lawm? Nraug Kwm los yeej zoo siab hais tias, ntshe kuv tus niam laus Nkauj Kiab nws yeej yuav nyob hauv tsev los yog hais tias nws yeej yuav nyob li txhua txhua hnub. Nws thiaj li teb kuv hais tias, kuv mus khawb liaj thiab kuv mus puab ntswg liaj los xwb. Ua li ntawd Nkauj Kiab mus dab tsi lawm os? Hnub no nej nyob tsev los? Hais li ntawd rau kuv ces kuv thiaj hais tias, Nraug Kwm, koj twb tsis paub hais tias kuv tus niam laus Nkauj Kiab twb mus nrog kuv tij nyob lawm, es koj tsis paub los? Ces Nraug Kwm thiaj teb kuv hais tias, Cas koj yuav dag luaj na los? Tag kis no kuv mus kuv twb tseem pom Nkauj Kiab nej nyob hauv tsev ne, cas koj yuav dag luaj li? Kuv hais tias kuv kuj tsis paub hais tias kuv dag los tsis dag, tiam sis kuv tij twb tuaj thauj kuv niam laus pais lawm. Ces nws mam hais tias, Koj dag los tiag mas? Kuv yeej tsis paub teb lawm, kuv tias dag thiab tiag los kuv tsis paub, koj mam saib qhov tseeb. Thaum no ces nws kuj ntseeg kuv lawm. Nws thiaj nug kuv hais tias, Koj niam laus nkawd mus thaum twg lawm? Kuv tias, Nws qhuav mus thaum 12 moos xwb. Tiam sis mas kuv tij thiab kuv niam laus nkawd tseem yuav mus yuav dib dej nyob rau tim nroog thiab. Es yog li ntawd, koj yuav mus raws kuv niam laus los? Ces nws yeej tsis mloog kuv cov lus li lawm, nws cia li muab nws rab hlau thiab nrog rau nws rab xob pov tseg. Nws ya tod txog nram lawv lub tsev, nws mus tsawv nkaus lub luv thij. Xab maim ntawd ces tseem npaj npaj nauj heev tsis tau muaj tsheb caij, caij tsheb tsis siv kab ces, tsuas yog lub luv thij xwb. Nws tsawv nkaus lub luv thij ces nws cia li lawv kiag kuv niam laus qab lawm thiab lauj. Nws lawv qab lawm, lub sij hawm thaum ntawd nws twb yog lub sij hawm 4 moos tsaus ntuj yom. Nws yog sij hawm lig lig lawm xwb. Ua li cas kuv mam li tig los hauv tsev. Kuv los txog hauv tsev ua li cas kuv tus niam laus Nkauj Kiab pob khaub ncaws nws tseem nyob saum txaj, nws tsis nco qab nqa lawm thiab. Tsam no lauj, Nraug Kwm los mus dhau lawm, tshuav kuv tus niam laus pob khaub ncaws nyob hauv txaj. Kuv thiaj mus hais rau kuv txiv hais tias, Txiv, niam laus Nkauj Kiab mus lawm tiam sis tshuav nws cov khaub ncaws nws twb tsis tau nqa, es yog li ntawd yuav ua li cas? Peb los peb kuj muaj ib lub luv thij thiab. Cov luv thij xab maim thaum ntawd no mas nws yog cov luv thij dub dub, nws muaj ib tug las. Kuv txiv thiaj tias, Ces mus muab nws pob khaub ncaws los tso wb nqa mus rau puag tim taj laj puag tim nroog seb koj tij thiab koj niam laus nkawd puas tseem nyob tid. Yog li ntawd kuv thiaj tau mus muab cov khaub ncaws teev tsuag tsuag, kuv txiv wb thiaj lawv loo qab. Wb mus txog ua li cas txawm sis pom Nraug Kwm twb mus txog tid lawm. Nraug Kwm mus txog tid ces Nraug Kwm mus dai lias kuv tus niam laus hais tias, Nkauj Kiab, kuv xav tsis txog tias koj yuav siab phem, koj yuav tso kuv tseg li no. Es yog tias koj mus lawm zoo nkaus li lub ntuj no nws txawm hlo rau kuv lawm, zoo nkaus li yeej tsis xis nyob li. Yog vim li cas koj ho ua tau li no? Kuv tus niam laus hais tias, Nraug Kwm, koj txhob quaj. nws tsis yog tim kuv os, nws yog tim koj. Vim yog peb yog ib tsev neeg txom txom nyem, koj niam thiab koj txiv lawv twb tsis nyiam kuv los ua koj tus nyab, es koj txhob quaj lawm es koj mam mus xaiv tus koj niam thiab koj txiv lawv pom zoo na. Los Nraug Kws yeej tsis mloog, Nraug Kws tas quaj tas zog, ua rau cov tib neeg nyob hauv coob coob kawg nkaus los Nraug Kws yeej tsis txaj muag li lawm. Kuv tus tij laug thiaj li mus hais rau Nraug Kws hais tias, Kwv, txhob quaj os, hluas nkauj tseem tshuav coob coob thiab koj mam li mus tham na. Es hais txog ntawm peb cov ua neej ua tsav los yog peb cov ua kwv ua tij, peb yeej tsis tib koj, tiam sis koj niam thiab koj txiv nkawd tib tib peb, vim yog peb txom txom nyem, es koj mam li mus nrhiav tus tsis quav yeeb, tus neeg muaj nyiaj nplua nuj tsis zoo li peb. Thaum no lauj ces Nraug Kws mam li hnov yom, kuv tij laug cov lus no ces Nraug Kws hais tias, Ua li cas koj ho hais tau cov lus li no es yog vim li cas? Kuv tus tij laug mam li hais tias, Xyov yog koj paub es koj txhob txwm los yog koj tsis paub kuv kuj tsis paub, tiam sis zaum no kuv yuav muab hais qhia rau koj kom tas. Tos kuv tuaj no los twb yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tuaj rau kuv hais tias, koj niam thiab koj txiv cem cem kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv tus muam heev. Yog li ntawd, hnub no kuv thiaj tuaj coj kuv tus muam no mus nrog kuv nyob. Yog hais tias koj hlub kuv tus muam tiag ces koj tso kuv tus muam mus, es txhob cia mus nrog koj nyob mus tsim txom koj niam niaj hnub cem, koj txiv niaj hnub hais, es ua ib siab hluas nkauj tseem tshuav coob coob. Nraug Kws thiaj li ntsiag, Nraug Kws mam li xav, tsam no ntshe Nraug Kws thiaj li xav hais tias txhua tsav txhua yam no tej zaum yog tim Nraug Kws niam thiab Nraug Kws txiv. Tej zaum yog Nraug Kws niam thiab Nraug Kws txiv tuaj mus cem kuv niam kuv txiv los yog tias Nkauj Kiab niam Nkauj Kiab txiv. Nraug Kws thiaj li ua ib siab nyob tos ib pliag. Kuv tus tij laug lawv khaws dib dej tsuag tsuag rau hauv tsheb tag, kuv txiv wb los wb kuj nyob rau ntawd thiab, wb kuj muab pob khaub ncaws rau Nkauj Kiab tas, ces lawv ntim lub tsheb ntawd dib dej puv nkaus rau lawm ces lawv tiv loo tsav tsheb, lawv hais kiag niag tsav tsheb, ces lawv los mus lawm. Kuv yeej paub hais tias Nraug Kws nco heev. Nraug Kws nyob saum lub tsheb, thaum lub tsheb khiav yees, Nraug Kws mam tib plhaw rau hauv av, tiam sis tseem tuav rawv kuv tus niam laus txhais tes. Lub tsheb khiav yees, nkawd tseem tuav tes maj mam tso zus tso zus, yeej ua rau tu siab kawg nkaus. Kuv tus niam laus los mus lawm lauj, tsam no ces Nraug Kws tsis paub nyob lawm. Nraug Kws niaj hnub tuaj nrog kuv niam wb nyob, wb mus teb los Nraug Kws yeej lawv kuv niam wb qab tuaj rau tim teb. Kuv niam thiaj li hais rau Nraug Kws tias, Me tub, ua li cas koj yuav ua heev ua luaj li? Hluas nkauj twb muaj coob coob es koj mam mus tham, es koj tsis txhob ua li no, ua li no ces peb txom txom nyem, koj niam lawv ntxub ntxub peb. Los Nraug Kws yeej tsis mloog li. Nraug Kws nco kuv niam laus dhau lawm ces Nraug Kws yeej tuaj nrog kuv niam wb ua teb. Ua ua teb pw ib ob hmos Nraug Kws mam li los lawm. Tau ib xyoo tom qab, kuv tij laug kuj tuaj tos kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv, peb kuj lawv kuv niam laus lawv qab los lawm thiab. Ces peb los ces zoo nkaus li Nraug Kws tsis paub nyob li lawm lauj. Peb los tag peb nyuam qhuav los tau ob lub hlis ntau, ua cas kuv sawv siv pom Nraug Kws tuaj tshwm lawm. Nraug Kws tuaj txog, ua cas Nraug Kws luag ntxhi, kuv thiaj li ntsia kuv tias, Nkauj Kiab, tus ntawd zoo nkaus Nraug Kws. Nraug Kws thiaj li hais tias, Nkauj Kiab, koj tsis nco qab txog kuv lawm los? Ua li cas los tom no puas yog hais tias muaj tus tshiab lawm, koj thiaj tsis nco qab kuv lawm? Tab sis mas kuv tus niam laus yeej tseem nco qab. Tab xav txog Nraug Kws niam cov lus, ces kuv niam thiab kuv txiv nrog rau Nkauj Kiab, ces Nkauj Kiab kuj ua ib siab lawm thiab. Tiam sis mas nws rov qab tuaj nyob ntev ntev, rov qab tuaj nrog peb nyob ntev ntev, rov qab ua rau Nkauj Kiab rov qab nyiam nyiam thiab rov qab nco nco txog nws lawm. Kuv txiv thiaj li kaw ib daim kab xev. Xab maim ntawd ces peb tsis muaj xov tooj, thiaj li kaw ib daim kab xev nqa mus rau Nraug Kws niam, hais tias kom Nraug Kws niam thiab Nraug Kws txiv rov qab hais kom Nraug Kws pais tsev. Lawv thiaj li kaw kiag ib daim puag tom ub tuaj rau Nraug Kws, kom Nraug Kws cia li mus tsev. Yog hais tias Nraug Kws yog dev xwb ces thiaj li nyob, ho yog hais tias yog neeg yug ces kom kav tsij mus tsev. Nraug Kws tu siab heev, Nraug Kws thiaj li mus ntawm peb lub zos mus rau lwm lub zos lawm. Nws mus tham tau ib tug hluas nkauj, nws thiaj li npau taws dhau lawm. Nws thiaj li coj kiag tus hluas nkauj ntawd uas yog nws tus poj niam ntawd coj pais yuav. Mus yuav tom qab ob peb lub hlis ntawd, twb pib muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv Nraug Kws tus poj niam lub cev lawm. Nraug Kws lam nyob thiab lam nyob, tiam sis mas lam nyob dai txoj sia xwb, tsuas tsis tuag. Tus poj niam ntawd los, Nraug Kws tus poj niam ntawd los nws heev heev kawg nkaus, yeej cem cem Nraug Kws thiab ntxub ntxub Nraug Kws, ua dab tsi los yeej tsis haum. Nraug Kws nco nco kuv tus niam laus heev, nws niaj hnub niaj hmo mus ncig teb chaws uas kuv tus niam laus nkawd niaj hnub ua si ntawd. Los rau ob lub xyoos tom qab nws kuj uv thiab uv nyob tau ob xyoos, uas yog yuav nws tus poj niam tau ob xyoos, nws tus me tub twb muaj ob xyoos lawm, los nws yeej tsis tseg txoj kev nco kuv tus niam laus, rau qhov kuv tus niam laus nws tseem tsis tau yuav txiv, nws tseem pheej niaj hnub nyob, los nws khwv tsis tau lub tswv yim yuav rov qab tuaj rau ntawm kuv tus niam laus lawm. Yeej vim yog nws yog neeg laus, yog tias nws tuaj no ces nws niam thiab nws txiv nrog rau nws tus poj niam yuav ua hav heev rau nws. Ces nws thiaj li txiav txim siab mus kaw ib daim kab xev tso rau hauv ib daim thawv ntawv, ib daim phlaub ntawv, nws thiaj xa tuaj rau kuv tus niam laus. Nws thiaj li hais tias, Nkauj Kiab, tiam no kuv tsis tau koj lawm, los kuv tsis tu siab. Txhua tsav txhua yam yog tim kuv niam thiab kuv txiv, yeej tsis tim koj. Tiam sis tiam no kuv ua tsis dhau kuv niam thiab kuv txiv lawm ces kuv thov cog lus rau koj, thiab thov hais ib lo lus zoo zoo rau koj hais tias, txawm kuv tsis tau koj los kuv yuav tuag. Yog tias kuv tuag lawm, nco ntsoov hais tias kuv yuav los thawj xeeb ua koj ib tug me nyuam rau koj hlub tshaj plaws. Thiaj li xav hais tias ntshe yog nws mob siab dhau nws lam hais xwb. Ua li cas daim kab xev tuaj txog tsis ntev tau kaum tawm hnub, txawm sim kaw kiag ib daim tuaj uas yog nws niam thiab nws txiv kaw tuaj. Kaw tuaj hais tias niam dab laug thiab dab laug, uas yog hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd, yog tus me nyuam tuaj txog tom ko lawm no ces txhob cem tus me nyuam, es ua zoo hais es muab nkawd tis ua txij ua nkawm, es hnub twg yog tias ob tug laus tuaj txog ces mam li tuaj tham txog kev noj haus. Tiam sis mas qhov no ces yog lawv xav yuam kev lawm. Twb tsis pom nyob rau tom peb los niam kaw kab xev tuaj hais li ntawd, Tiam sis qhov tseeb tiag lawv tus tub twb mus tuag lawm yom. Lawv tus tub twb mus tuag, pob txha twb lwj tag rau tej hav zoov los lawv tseem cia cia siab hais tias ntshe nyob rau tom kuv niam laus Nkauj Kiab peb tseem hais rau peb hais tias kom ua siab ntev txhob cem es muab nkawd tis ua txij ua nkawm. Tab sis qhov no ces yog qhov lawv xav yuam kev lawm xwb. Lawv tus neeg ces twb pov tag nyob rau tom hav zoov hav tsuag. Kuv txiv mam li ho kaw kiag ib daim kab xev mus rau tus phauj thiab yij laug uas yog Nraug Kws niam hais tias, phauj thiab yij laug, neb tus tub tsis nyob tom kuv, es yog tsis pom lawm no los yeej meem nrhiav. Lawv mam li nco nrhiav, tsam no ces nrhiav yeej tsis tau li lawm. Nrhiav txog qhov twg los tsis pom, nrhiav txog qhov twg los tsis pom. Nrhiav nrhiav mus txog puag pem lawv lub hav zoov hu li Zoov Roob Dub. Ua li cas tsis pom dab tsi, tiam sis mas pom ib pawg pob txha, pom lub moos. Tab sis mas yeej tsis xav hais tias yeej yog nws li, yeej xav tias yeej yog Nraug Kws khiav lawm. Yog no tej zaum yog pob txha, nyuj pob txha twm los yog dab tsi lawm xwb, rau qhov hais tias tus neeg lwj tag. Ho hais txog ntawm lub moos ntawd ces tej zaum yog tib neeg coj mus poob rau xwb. Lawv yeej tsis ntseeg li thiab. Los txog rau xyoo 2002, thiaj li hnov ib co lawv mus ncig thoob thiauj los lawv hais tias lawv pom ib tug, nws lub npe kuj tsis paub hais tias hu li cas nws pauv npe lawm, tiam sis mas zoo nkaus Nraug Kws, thiab nws yog ib tug neeg khiav teb chaws Nplog no mus nyob rau Phab Mab teb. Yog li ntawd kom nws niam thiab nws txiv mus saib. Nws niam thiab nws txiv uas yog Nraug Kws niam thiab Nraug Kws txiv kuj tau mus saib, mus txog kuj tsis yog. Zaum no ces mam li los txog tsev, mam li rov qab los muab Nraug Kws tso plig xyoo 2002. Thaum tso plig tas lawm, thaum tso plig tas lawm ces kuv tus niam laus nws ntev ntev dhau los lawm ces kuv tus niam laus twb yuav txiv. Tsam no nws tus tub hlob twb yog 18 xyoo lawm na. Tiam sis mas muaj tib pab tub xwb hais txog Nkauj Kiab, tsis muaj ib tug oj ntxhais kiag. Los txog rau xyoo 2000, xyov tias yog 2000 li cas, tsam no tus oj ntxhais ntawd hnub nyoog nyuam qhuav yuav muaj 4 xyoos. Kuv tus niam laus ntshaw ntshaw oj ntxhais thiaj li muaj ib tug oj ntxhais. Tiam sis mas tus oj ntxhais ntawd thaum nws hnub nyoog muaj 4 xyoos rau hauv, ces nws yog ib tug neeg tes luaib, zoo ib yam yus tej me nyuam keej hais lus ib yam. Tiam sis muaj ib lub sij hawm nws cia li mob nthawv nthav, nws cia ua ib tug neeg pes luaib tsis paub tog twg, mov tsis paub noj, dej tsis paub taij. Coj mus nkag hoo maum tau ib lub hlis, nais maum tsis lav lawm, yuav tuag kuj tsis tuag, yuav ciaj kuj tsis ciaj, ua tus neeg ntuam ntuv. Yog li ntawd lawv ua kuj ua txhij ua txhua lawm, tiam sis mas thaum kawg tsis muaj nyiaj txiag coj los kho tus ntxhais ntawd. Nkawd kuj tau mus, kuv tus niam laus Nkauj Kiab nrog rau kuv tus niam laus Nkauj Kiab tus txiv, nkawd kuj tau mus ntseeg Vajtswv lawm. Nkawd mus ntseeg Vajtswv lawm, cov thawj txwj laug los yog hais tias cov xib hwb, lawv thiaj li hais rau kuv tus niam laus Nkauj Kiab hais tias, lawv twb saib pom qhov kuv tus niam laus Nkauj Kiab tus me nyuam nws tsis txawj mus kev yog vim li cas. Yog hais tias lub sij hawm thaum cov txwj laug thiab cov xib hwb lawv hais lawm, thov kom nws txhob xav li cas. Kuv tus niam laus thiaj lees kev txhaum tag nrho ib puas tsav yam, hais tias yog hais lawm mam li lees kom txhua nrho. thiaj tau hais tias, koj tus me nyuam ko, yav tas los koj tau muaj ib tug hluas nraug nyiam thiab hlub koj tshaj plaws, tab sis mas neb tsis sib tau. Tsam no nws thiaj li thawj xeeb los ua koj tus me nyuam. Nws txhob txwm los ntsia koj li no kom koj hlub hlub nws. Nws txhob txwm los ua yuav ciaj yuav ciaj, yuav tuag ho tsis tuag, yuav ciaj ho tsis ciaj, ua rau kom koj meem meem txom zoo nkaus li puag thaum koj tsim nws thiab koj ua rau nws mob siab npaum li ntawd. Yog li ntawd kuv tseem tshuav tus me ntxhais no cov duab uas yog tus hluas nraug thawj los ua nws, kuv mam li muab tso rau saum toj no. Ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, kuv zaj neej neeg muaj lub npe hais tias tsis tau mam tuag ua koj tus me nyuam. Yog li ntawd los xaus li no xwb, thov foom ib lo lus zoo zoo rau cov mloog. Txawm hais tias kuv piav tau tsis tshua zoo mloog los thov txim txhua txhua tus. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua lwm daim los yog lwm hit. Yog li ntawd nyob zoo nawb, nyob zoo nej os.